chép lỏng lên lông lên lông lên vai chép lỏng lên lông lên lông lên Pramata lỏng lên lông lên lông lên vai chép ai lọc thơ ai lộc thơ ai lộc thơ vạc ra ai lọc thơ ai lộc thơ ai lộc thơ vạc ra ai lọc thơ ai lộc thơ ai lộc thơ vai chép lông lên vai chép lông lên Go back một cái lên. vai chép lông lên lông lên lông lên vạc ra lông lên lông lên vai chép ai lộc thơ ai lộc thơ ai lộc thơ vạc ra bisiti vai chép sama sama ai lộc thơ ai lộc thơ ai lộc thơ vạc ra ai lộc thơ ai lộc thơ ai lộc thơ Anthony Korang ai lộc thơ ai lộc thơ ai lộc thơ vai chép ke vạc ra ke গোবিন্দবাড়ি গোবিন্দ হল বেলবাড়ি কুমুলং আর সদর ডিস্ট্রিক্ট তাই আর তাকারচলা ডিস্ট্রিক্ট YTF বাই যোগালিজাক আর সেকেন্ড ফাউন্ডেশন ডে সারা ত্রিপুরাও চলি দङ তিনি হাইদিনো তিনি আর চলি দङ খুব কাহাম কাইनो हहम ददमनि बिसिंतिनो और खलाइजाखा बेलायखे काहाम YTF नि फान borok তিনি borok समाय tangkha tini bong asai masal kek rog ralaikha or kek rog ralaimani bisingti klai borok pala laikha flag rog ti salai tai bong semayo bono gubagrano logirinai tai jaddo fani samung tangnai tai o hani bagi do fani bagi borok samung tangnani bagi nai borok untruya obono bong thani jeng bongni je kok samani tai bong semaino jeng saimangka au jeng buri rog ungibo jeni buri bodologbo amo haino jengbo borokno logiri thanai tamkai iot engka samasni jati iot engka samasni bismahini sajago tai samasni jati borok ni samung khaiteni jeng buri rokbo umchro laiglak ar jeng jara MLA tongnai 13 জন MLA tongo jeng MLA rokbo borong sahajo khlainai ar TWF to sahajo khlainai no sahajo khlaijak ar tipra mothabo sahajo khlainai tini tipra mothabo tongo TWF botongo MLA rok botongo tai MDC chairman borok joton tongbayo borong support khaino tai bong phanno bong phante bo strong thun ha dofani samung khlaijakun ak bishesh kai tabuk chini samajo belai khayo aro drugs rok ni aro khiyo kasalai tolaika o drugs rok ni khiyo kasamani obo bahaika o khino jeng bahaika ro sanani o khino bahaika jeng nor lailani o drugs ni hoite bahaiki mukto manani o iot ni bisingtibo obo hamui mano borok nobo jeng obo kok ma kasarkha tai borok bo obo kok kasaro tam himale o iot ni bisingtibo bong phan ni bisingti bong koimani tai borong ni ekota bhoddo ni bisingti klai jodi blog jodi thanchani marini bisingti klai sabo drugs phal aprongno jodi borok khel nar kangkai sabo draksa borong jodi khel nar khai hamjak mani bisingti khei borong bojo kangkai amhaike siklaro drugs klai klakne asa khayo o drugs ni hoite bo bongni o tini asai mani je bong foundation de palai mani salni bisingti obo kisa sigle mukti manan hinne asa khayo hambai